Hello guys. Tunia hi ka loipa toh na. Thing ka put lhon hi a. Ka loipa te la vak chi lhon hi. Lai, lou bu na. Lai, lou bu hi. Ne diu khat chu ka ti hi a, thum dan chu. Ga ve le le uvin no. Nom le jeng in na. View jong hin, view nal dan hi na. View tina, video hi, view hoi dan hon kivetsah sum pai di ta ya. Cho hi na. Lai hi school chu hi dan na. Lai hi Saint Joseph School chu hin. Saint Joseph School sung lu chu na. Lang khu chilai hi mol chung don ho. Kol sipai ho umna hi tan na. Ti hin lou chu nop dan chu. Laiya khun lou ho chang ima a nuvin thinglhang chang. Bana le lang ho taona mol ti lang chu hi. Thibunga taona mol na. Lai chunga ho cross khat man tun vang ga kimu jou poi na. Ga ve pha mong mong te. Nom lheh jeng. Pu pa te gam na sat doh sa ho. Aga mo chul jeng di vang it um lheh jeng na. Hichilang khu. Pilhang lang ho. Lang sang ho. Gamla mong mong lang ho Bongklong lang hitan kimu jou pon na. Bongklong khu lang ho. Bana le, hichilai hi. Lai jan hin bung hin. In bung ho khu. Lang tah khu kina le chan. Ipi gam lang hung di tam vang ka ga he chen tapoi o. Sida tau te. A view nop to. Gam le go hin to as. Nom mong mong jeng he. Koi tabang ahung kholou, chilai lou ho ahung kal doh kholou. Alou le lai chilai. Lhang ho ahung kal doh kholou, ma hi jong le. Hung kal doh ti uva. Anop dan hi hung het thei u hi o. China a dinga chu. Chilai YouTube ma. Chilai YouTube hi to kihet to diu a. Comment ho a hin sei diu hi. Nom mong mong jeng e. Mo anop jeng e. Phone a von hi, camera hi tinga hoiten kihe jou ji hin na. Mit vetna pa tah tah vang ho mo anop jeng hi. Vacha ho jong leng le le jeng uvin. Lou ho khat ve chai na ding ga tol kit na te. Nisa hung lhum ti kon lang chu anai tan na. Vlog hung kibolna sunga chu. Ti chu jeng in tin na. Anop dan le, i gam le go ho ahin dan le, anop dan chu. Hin kivetsah hi o. Hiche video patna kona na vet jeh in, achunga kipa thu sei jou lou. Kasei e. Kipa mai, bye.